details bahai bo omo naidi hinwi chwng request khlaikha. Chini leaders rok bo tongo, chini loge MDC, chini borom gwnang Uma Shankar bo tongo. Hingke nailaimani bisingo tini chwng oro sok phaikha. Hingke sok phaikha hingke chwng oro school visit khailaikha, chwng oroni headmaster rok bai kok salaikha. Oroni headmaster rok school ni je teacher ni problem tongmani rok, staff ni problem tongmani rok sakha, nini student ni bench rok nangmani se kwrwi, subject teacher nangmani se kwrwi, tei bo school o borokni toilet ni tei bo kaham mahai rok nango hinwi sakha. Haiphano omo school wngkha chini department ni ya, higher secondary rok hwnkhe chini ADC amchai ni ya. Chwng chini ADC ni haphang bai je chwng mansak chwng twma khaima chini MDC bai salaiwi bwskang phainai salo chwng decision nanai. Jodibo chwng oro jehetu phaikha ba chini Honorable Education EM ni thani chwng phaimani chithi swinai, oroni je requirement tongmani borokno nok khainai je o jagao omo hai, omo hai nang tongo. Hingke teibo chwng chini official visit tongkho, naijaknai tongo chini loge o officer rok bai chwng thangwi tei kaisa jagao chwng jaga nainai chini zonal office, sub zonal office ni bagwi. Tani hingke chwng jonogon ni thani o chini prosason no gana o toboi rok phaini chini ichha tongo. Chwng Bubagra ni netrite Tipra Motha ADC haphang phaimani. Chwng omono naio je public rok nok gana o sorkari ni administration ni sujug manthung. Chini Tiprasa rok kwbangma chini lukurok ni je scheme, government ni scheme je ma thai tongmani rok kaham khe sai maya kami amchai o tongo. Hingke chwng obono jonogon no lukurok no nok gana o no sep ma thokroi rwnai jat. At least sirowi rwani bagwi chwng chesta khai tongo. Chini ADC kuno fund available kwrwi, limited fund, state government, central government rok kha hinkhe chwng manai, borok rwya hinkhe chwng maya, omo hai obosthai tongo. Haiphano chwng jonogon ni kok, jonogon ni je somosya jwngjal wngwi tongmani no chwng salbrwng no thakya khlaiwi chini EM, MDC joto leaders tongnai rok kami kami, school school, omo hai khe lama lama guri laiwi satung no satung hiya, watwi no watwi hiya, hor no hor hiya chwng guri laiwi nailai tongo. At least chwng public ni somosya no tak khnawi tongo, borok ni no bahai somadhan khaima omo chwng chesta khaiwi tongo. Phainai salo chini ADC haphang ni hoite chwng central government, state government thani chwng kwbangma project proposal rwjak tongo, abo rang rok ma kha hinkhe chwng khainai. Bwswk wngnai kho, omo hai khe khainai jaman khe? Obo to tak saimaya kho, tani khe chini DPR swnawi chwng je proposal rohoi tongmani, abo borok bophro sanction khainai borokni bepar. Tabok chwng khwnao Nirmala Sitaram ji central ni finance minister Tripura o phaiwi indigenous people ni bagwi 1300 koti taka rang announce khai kwlangkha. Kintu nai naikha hinkhe indigenous people mane Tiprasa. Tiprasa no develop khainani hinkhe ADC ni yago rang ronani nang. Abono bo chwng sanlaikha ADC haphang no o rang allocate khai ronani bagwi. Chwng Delhi o thangphuru bono memorandum rwlaikha nini Arjun Munda ji no, Tribal Welfare Minister, boni thani bo chwng rokha. Pankaj Chaudhary, Finance Minister, State, Minister of State, bono bo chwng rwlaikha. Hingkhe rwlaimani borok bo jotono ekmot. Omo jehetu indigenous people ni bagwi si fund announce khai hingkhe chwngno rothwng, ronani wngthwng hai hwnwi salaikha. Hingkhe borok bophuru rwnai, obo to borok sai mansinai, chwng rokha, chini santhai chwng sankha. Borok rokha hingkhe chwng khainai. Sir, nwng tini je visit khaimani, sabo sabo ni loge tini pori? Ang loge tongo chini borom gwnang MDC Uma Shankar Debbarma, chini Bisramganj ni sub zonal chairman bo tongo, chini borom gwnang Arjun Debbarma, chini Tipra Mothani leaders tei bo Athak Moni Jamatia, chini Takarjala block committee ni wngwi president, tei bo chini oro tongbai district ni president tongo, omo hai. Chwng tabok Pramod Nagar nini aroni Takarjala tak o jaga omo hai khe nai phaikha. Jampui Jala bo chwng Jampui Jala bo nai phaikha.